Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuj yog yuav tau ib tug nyuam nyuj zaj liab zoo nkauj kawg los thiab na. Tus no nyuam qhuav yuav kiag los txog ib pliag no na. Tus no kuj yog, tsis yog tus nyuj tab tom ob tug kwv kiag, tus kwv thib ob tab tom 7 xyoo no no. Ces muab los ces 2 xyoos xwb ntag na, 2 xyoos, 2 xyoos ntau me xwb na. Kub ntev kawg li lawm, xav tias ua nyuj 4 xyoo 5 xyoo los kuj yuav ntev heev thiab, zoo nkauj heev na tus nyuj no. Kub ntseg na, kub ntseg li no. Kub ntseg zoo nkauj na. Lub yim pliaj nyob siab siab na, nyob kiag yuav luag txog saum phaj kub na, ob nti kiag saum los xwb no. Yim pliaj nyob siab siab no na, zoo nkauj kawg na. Xub qwb tsis muaj yim na, tus nyuj no xub qwb ces tsis pom tsis muaj yim li. Plaub ntxhov kawg thiab. Lub yim nraub qaum nyob qhov no na, nyob uas ib do kiag ntawm qab ntsov no nyob qaum. Zoo nkauj kawg na. Tw zoo nkauj kawg thiab na, noob qes loj nteev. Zoo nkauj kawg, tus nyuj ces yiag loj siab kawg na, tus nyuj no nyuj mos xwb. Txawm tias ua nyuj laus los yuav loj thiab yuav zoo nkauj heev na, tus nyuj no ces yiag heev na. Xim xoo coj xub tas siab nrho. Cov nqug kub mas zoo tiag tiag, cov no cov xab nyuj zoo, xab nyuj sib nraus txawj txawj xwb na, tus no tus tij laug txawj kawg kiag na. Tus tij laug ces nrau los tsis dim los yuav los mus xeev khuam lawm thiab tus tij laug. Tus no yog noob nyuj nyob rau zos Tooj Khu na, tus no. Tus nyuj tsa hau zoo li no na, zoo nkauj tas siab nrho. Qhov muag los zoo, plaub pob ntseg ntev tas siab nrho, kub haum tas siab. Kub twb tsis tau plhis na tus nyuj no, tus nyuj no tseem mos heev. 2 xyoos ntau yuav muaj 3 xyoos xwb na. Sab tes li no muaj yim tes tib si, yim tes zoo, nraub qaum loj nteev xwb na, nraub qaum no. Kawg kiag. Tus no kuv tus me nyuam npoj liab na, me nyuam nyuj zaj liab na. Yuav coj mus tso tom tshav ib pliag no, coj mus cais maum, coj mus tso tom tshav, kaw puag tom vaj. Tus no nyuam qhuav yuav kiag los tshiab tshiab ib pliag no xwb na. Coj los txog ib pliag no muab khi muab ntxuav kiag no xwb. Zoo nkauj kawg, tus nyuj seej seej tiag tiag. Zoo nkauj tiag, plaub los zoo. Ko tw, ko tw qhov hmoov muag li muag ko tw, muag tiag tiag lawm. Yim tej ces zoo tas li na tus nyuj no, yim zoo tiag tiag na. Yim nraub qaum los zoo, yim xub qwb los tsis muaj, muaj yim pob ntseg. Plaub ntxhov ntxhov, plaub kub ntxhov me me xwb, kub ntxhov no ua nyuj laus thiab ua nyuj kaw mas plaub ntxhov na tus nyuj no. Tus zaj liab na tus no. Tsoom phooj ywg nyiam nyuj sawv daws nej tiv tam na kuv tus me nyuam nyuj no, sawv daws hnub yuav nrau zoo cas na, coj mus kaw tom vaj li ib ob xyoos ces yuav coj los tu tso sib nraus rau peb sawv daws tau saib. Cov phooj ywg nyiam nyuj tiv tam mus xoj no los no los peb saib nyuj ua ke. Noob nyuj thooj khu na, nyuj thooj khu thooj hav na. Nkauj tas siab na. Nej npaj siab na, tiv tam kuv tus me nyuam nyuj no mus seb yav tom ntej no zoo cas na. Tsuas coj mus cais xwb, ib ob xyoo no mas kom nws ua 4 xyoos mas coj los tu thiaj li tseem mos dhau lawm.